Kasian si Diki, Bang. Lu kena hasut juga Ustadz abal-abal itu? Enggak, Bang. Swear. Ngapain lu ngatur gua? Di sini gue yang ngatur. Bukan lu. Bukan gitu, Bang. Lek, kalau ndak ada tabung gas juga ndak apa-apa. Kalau bisa yang 3 kiloan. Kenapa tuh, Bulek? Yang 12 kiloan berat. Ya ndak boleh lah, Bulek. Nanti keracunan, piye toh? Biarin. Ndak ada gunanya lagi Bulek hidup. Bulek ndak boleh bicara seperti itu. Ah. Saya Bulek. Sabar, Bulek, sabar. Ya Allah. Ini Bulek, diminum dulu, nggih. Bulek haus. Masa kamu ndak bisa ngertiin perasaan Bulek? Mak, nyun sewu, Mak, ada apa ya? Maksudnya? Aduh, Yati juga bingung ngomongnya. Ini loh, Mak, tadi Bule kok mendadak kelihatannya sedih. Apa tadi Bule abis ngelihat sesuatu atau sempat ribut sama Mak atau gimana gitu, Mak? Oh, Neng Wiyanti, mungkin si Wiwi hatinya panas. Panas. Soalnya Bu Ani ditanyain Pak Yusuf ukuran jari manisnya. Nak Yanti, jadi Dewi sedih banget toh? Enggak, Pak De. Kalau gitu, aku nanti tak ke situ, aku tak juga tanya sama Dewi ukuran jari manisnya. Waduh. Kalau ngomong enak bener ya, saya kagak dihargain sama sekali. Pak, biar jelek-jelek begini saya bini Bapak. Bu, saya itu kan menghibur dia supaya nggak sedih. Menghibur, menghibur. Bapak pikir ya, berarti saya seorang bini kagak dipandang. Enak aja Bapak. Nyun sewu, Mak. Pak De, Yanti tak masuk. Permisi. Ya, Neng. Mosaan emang Bapak kagak dipandang. Oh, perlu dipandang toh. Bukan pandang itu. Bapak emang semakin tua nih, saya selalu dihina, dijelekin. Jahat Bapak selalu. Bu Ani, maaf ya, agak lama. Habibah, Bang kamu telepon, katanya handphonenya aktifin, dia mau telepon. Astagfirullahalazim. Iya Bu, saya lupa aktifin HP-nya. Lagi dicas tadi. Ya dah, yuk. Yuk. Kenapa Bu Ani? Gak apa-apa, gatel tangannya. Bang, gue titip lapak dulu ya. Mana, Bro? Bro, lu mau lanjutin minta maaf sama orang dulu jambret ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro, Gondrong. Sukirman, mau kemana? Mau ngopi, Bang. Ngopinya nanti dulu ya. Tolong ikutin Gondrong. Takut nekat lagi dia mengembalikan hasil jambretannya. Sio Mama. Siap Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang, harusnya saya Bang ikutin Gondrong. Jangan. Kamu awasi aja Diki. Saya yakin Diki masih belum aman. Kayak nggak tahu aja gimana Rohmat. Udahlah Bang, biarin aja. Biar mereka berantem sendiri. Shh. Diki teman kita tuh. Rohmat juga teman kita. Jangan karena mereka nggak mau ikut dengan kita, terus mereka berantem kita diemin. Bang Jali pernah bilang, kita harus akur apapun yang terjadi. Ingat kan? Iya Bang. Bang, kasihan si Diki, Bang. Lu kena hasut juga Ustadz abal-abal itu? Enggak bang, swear. Ngapain lu ngatur gua? Di sini gue yang ngatur, bukan lu. Bukan gitu bang. Ngai cuma takut kalau Diki malah kabur. Ngai nggak ada teman lagi bang. Kita tinggal berdua. Kan kita harus segera operasi. Si Maruk belum kemari. Dari tadi juga belum ada kesini Bang Poy. Waduh. Parah itu mah Poy. Kelakuan tuh orang tuh. Gak apa-apa bang. Lagian juga musola tiap hari kita bersihin kok. Kagak bisa begitu. Ngebersihin musola itu jadi tanggung jawab tuh anak. Alah, kelakuannya bikin masalah mulu. Katro, katro, katro. Waalaikumsalam. Main lo, Tro. Tro, lu cari Faruk di mana tuh bocah? Lu koordinasi juga sama Pang ya. Kabarin gue. Yaudah. Assalamualaikum. Faruk, Faruk lah. Yaudah, kita bisa lanjut ya. Siap Bang. Si Gondrong kemana lagi dia? Oh, tadi dia bilang mau jalan-jalan. Tapi saya udah nyuruh Sukirman untuk mengawal dia. Takut dia nekat lagi mengembalikan barang jambretannya. Nah, gini, Dan. Gue minta tolong teleponin si Gondrong. Bilang sama dia, jangan dulu bergerak sebelum gue on the sky ke sana. Siap Bang Poy. Assalamualaikum, Drong. Kamu di mana? Gini, Drong. Kamu jangan dulu bergerak sebelum Bang Apoy ke situ, ya. Assalamualaikum. Perkantoran depan gerbang tol, Bang. Ya deh, ya deh gue kesana deh. Ya. Kamu mau ngapain? Mau ke Gondrong. Kagak usah, sama aja biar gue aja yang nyelesain ya. Lo doain aja ya, biar bebek. Oh iya bang. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi Poy. Ya, sip, lanjut. Iya, lanjut. Kita tetap belajar ngaji di mari. Ya, siap. Man, kayaknya itu dia orangnya. Gue yakin itu betul orangnya. Iya, gue ingat banget tuh baju yang dia pakai. Sio Mama Gondrong. Di muka bumi ini bukan dia sendiri saja yang punya baju itu. Baju sama sepatunya sama tuh. Gue ingat Iya. banget. Banyak orang yang punya. Man, gue yakin man dia orangnya. Tuh, mukanya muka dia tuh. Lu mau samain lagi muka yang lain? Bisa jadi. Bang. Kagak mau. Udah ketemu orangnya? Iya, Bang. Itu Bang orangnya, Bang. Yang mana? Tuh yang lagi duduk. Yang madep kemari. Lu tunggu sini, pegangin. Iya, Kak Bu. Pokoknya kalau nanti gue panggil ke situ, lu samperin gue ya, dua. Siap, Kak Bu. Iya, Bang. Bang, duduk ya, Bang ya. Oke, silakan bang. Ya, sorry. Numpang tanya, Bang. Daerah sini rawan jambret nggak? Ya lumayan sih bang. Saya juga pernah kena. Oh ya? Kena apa aja tuh, Bang? Cincin bang sama kalung. Itu juga buat syarat pernikahan saya. Makanya jadi tertunda pernikahan saya. Ya mau gimana lagi apes bang. Jadi saya kumpulin duit lagi dia buat beli. Kalau sekiranya tuh barang balik lagi ke lu, gimana? Kayaknya nggak mungkin deh bang. Kalau udah lama, mungkin tuh jambret sama polisi kali udah. Nih kita misalnya andai-andai, sorry nih bang ya, gue jadi ngajak ngobrol lu. Andaikan tuh barang balik utuh, terus lu kira-kira lu bakal maafin yang jambret lu kagak? Kalau buat maafin, ntar dulu deh bang. Masih kebayang-bayang, masih kesel. Iya. Cuman nih, kadang kan ya orang ngejambret tuh alasannya nggak harus.